tus guantes mojados aún. Están los guantes mojados aún. Tarda un tendido cortito de 25 para echarle aquí un poco de agua. Sí, porque, no, a ese ritmo no. Bueno, llega, A ver, no consigo otro tendido. Ahí llega ya, Subir en la escalera y echáis un ojo desde arriba, desde la terraza. Aquí de esto consigo, fala, espera. Tenemos acceso, ¿no? Desde aquí arriba, por el interior. Pablo, igual tienes que montar o tempes, ¿ah? Que alguien vaya tirando, si hay alguien libre que vaya tirando por él, por favor. Ya tiro yo. ¿No quieres agua? Avisa, ¿eh? No, sí, bajar, por favor. Sí. Es que hay humo, este humo no se nada bien. Pero ahí no podemos subir, hay que subir por la... Oh, mira, desde aquí, aguántame esto, Iván, para que no se me venga abajo todo. Mira. Está ardiendo toda la grasa del largo del tiro de... No, aparte está ardiendo desde aquí hasta allá, hasta los baños. hacia esa zona, Claro. Esto hay que reventar todo, A ver. No hay que ir rompiendo, Arriba. Ya quisimos quitar. Esa correrá esa por lado. Yo creo que los peguetes se me han tirado desde ahí, ya está, Pero prefiero subir. ¿Cómo? Sí, está todo abierto. De hecho... Es que está partida, Sus. La chimenea está partida. Voy a ponerme en el grupo, ¿Me oyes, Suso? Suso. Escúchame. Esto aquí tiene un entrante y un saliente, pero 40 centímetros más para aquí está totalmente separado. Entonces la grasa la tiró afuera y esa grasa quedó encima de las fibras. Ay, vale. Está todo cortado. Falta ver si tienen triplásica porque arriba hay alguna luz. No, yo digo que venga a cortar arriba. El chaval dijo que quería venir a cortar arriba. Dile Isuzu. Ya sube ahora, está subiendo, Procura no tocar nada antes de cortar la electricidad, No, es que el tabique no lo distingo desde arriba, Fred. No lo distingo desde arriba. Ah, pero ese es en el que estoy apoyado. Bueno, vamos allá.
Pues casi va a venir mejor porque ahora no veo nada. No veo. Que como no veo nada... Claro, casi va mejor hacer la revisión con ella. Vale. Suso, ¿me recibes? Mira, esto, lo que veía antes yo lo tengo apagado. Ahora tengo que avanzar, pero tendría que ver con la cámara térmica a ver si tengo puntos de calor. Sí,